The Nepali Congress and Communist Party of Nepal Maoist Centre, after reaching a 7-point understanding between them, along with the support of CPN United, have jointly registered a no-confidence motion against the UML-led government with a view to form their own government. The hopefuls met General Secretary of the Parliament Secretariat, Mohan Prasad Bhattarai, on Wednesday afternoon and lodged the no-confidence motion against the government at 2:40 p.m. The NC and Maoists claim that they do not trust the government at a time when the government has been rendered into minority following the withdrawal of the Maoist support. In total, 253 lawmakers signed the no-confidence motion. The NC and Maoist Centre have 289 lawmakers, but a number of them were in the districts and couldn't be available at the Parliament building on Wednesday afternoon. जब अल्पमतमा परिसक्नुभयो भने उहाँले राजीनामा तत्काल दिनुपर्थ्यो नैतिकताको आधारमा उहाँले दिनु भएन नदिएपछि त अब त यो भ्याकुमलाई हामीले त्यतिकै चाहिँ छोड्न त भएन यसलाई फुलफिल गर्नुपर्छ तत्काल हामीले चाहिँ अब अर्को सरकार निर्माण गर्नको लागि हामीले भूमिका त खेल्नु पर्यो अब सरकार काम पनि नगर्ने अनि सुतेर पनि बस्ने अनि चाहिँ पद पनि ओगटेर बस्ने त्यो चाहिँ सम्भव हुँदैन हैन त्यसकारणले हामीले चाहिँ अब माओवादीकै नेताको अब पहल कदमी अनुसार हामीले चाहिँ अब समर्थन गरे हो है समर्थन गरेर हामीले चाहिँ अब अविश्वासको प्रस्तावहरु दर्ता गर्नुपर्ने बाध्यता सिर्जना भयो र हामीले अहिले भर्खरै त दर्ता गरेका छौं. According to the working regulation of the legislature parliament, it takes almost a week for the no confidence motion to come into effect. नियम 160 अनुसार प्रधानमन्त्री केपी शर्मा ओली उप विश्वास छैन भनेर एक प्रस्ताव दर्ता हुन आएको छ. दर्ता भएको मितिले यो परिपक्व हुन एक हप्ताको समय लाग्नेछ. अहिले दर्ता भएको प्रस्ताव अब म सम्माननीय सभामुखज्यू समक्ष पेश गर्नेछु र जसै यो परिपक्व हुन्छ तब यसले एजेन्डा प्राप्त गर्दछ. Defiant PM Oli will have to resign if he cannot garner the support of majority of parliamentarians against the no confidence motion.